Amen. Gjörðu svo nú fá okkur sæti. Þakka ykkur kærlega fyrir lofgjörðina, hérna, tónlistahópur, tónlistafólk. Gefum þeim gott klapp, eða ekki. Það eru byrðar sem hvíla á herðum þessa fólks, eins og bara okkar allra sem að göngum með Guði. Byrðar sem að hérna félast kannski fyrst og fremst í því að maður eru að díla við sjálfan sig og sitt eigið hold alla daga. En það sem að þetta tónlistafólk þarf að glíma við líka er kannski það sem að mjög margir átta sig ekki alveg á. Og þetta fólk er yfirleitt komið löngu fyrr og búið að vera jafnvel allan daginn á æfingu og það er ýmislegt sem gerist á þessum æfingu, skal ég segja ykkur. Já, nákvæmlega, þau vita nákvæmlega hvað er að tala um. Það er hérna, vegna þess að ég segi honum sjálfur sem tónlistamaður líka að við erum saman safna af egoistum sem að höfum okkar eigin hugmyndir um það hvernig hlutundin eiga að vera. Ég þekki það alveg sjálfur og þegar kemur saman hópur, ég er ekki að segja þessi hópur sé þannig, ég hef aldrei verið á æfingu með þessu fólki en bara því að við erum svona í sama geiranum, að þá getur ýmislegt gengið á og það þarf svona að sjatla málin og fara stundum þennan gulla með alveg og hérna, og það getur tekið á og svo bætist ofan á það líka að það er andleg barátta sem á sér stað líka í þessu vegna að þessi tónlist hún skiptir miklu máli í kirkjunni. Og mér finnst gott að finna það að koma það sem að tónlist er smurð á anda Guðs. Vegna að það er ekkert mál að fara og tónleika einhvers staðar og við getum gert það alltaf. En að finna þegar tónlistin er smurð af heilugum anda Guðs og er verkfæri í höndum drottins, það eru bara forréttindi. Og þetta er það sem að varðar veginn og undirbýr hjört okkar fyrir orð Guðs. Þetta er það sem að skiptir mjög miklu máli í húsi Guðs. Þannig að hérna, ég þakka ykkur kjærlega fyrir sískinni, innilega. Við vorum með lofgjörðarkvöldi í gærkvöldi upp í vegi og það var ofsalega fínt líka. Það var bara virkilega skemmtilegt og nærvera Guðs til staðar. Og drottinn er alltaf trúfastur. Manni líður oft þannig að þetta verður nú eitthvað hérna glada skiljiði. En hann er ekkert upptekinn af þessu. Hann þráir bara samfélag okkar við sig. Þráir bara að vera til staðar og að við séum til staðar fyrir hann. Dýr sé Guði. Síðast þegar ég var hérna þá talaði ég aðeins um hérna blindu mennina við veginn. Við vegkantinn, ég veit ég hvort ég munið þið kannski öll eftir því, það kannski voruð ekkert öll hérna þá en það kemur fyrir á nokkrum stöðum í Biblíunni það sem að tala um blinda menn sem sitja við vegkantinn og Jesús kemur gangandi framhjá og í öllum þessum sögum að þá eiga þær allavega eitt sameiginlegt og það er það að þessir blindu menn þeir ná athygli drottins á einhvern hátt sem að allir hinir náðu ekki athyglans, það er að segja þá fullta fólki sem að fylgd honum, en þessir aðilar náðu athyglans og einhvern sérstakan hátt. Neyðin í hjarta þeirra náði athygli drottins. Og hann spyr þá, hvað viljið að ég geri fyrir ykkur? Og þetta er svolítið sérstök spurning, að spurja þá, hverju myndu við svara ef drottin myndi spurja okkur að þessu? Þú veist, eflaust yrðu svörinn eins misjöfni eins og veru mörg, sko. En ég allavega í tvö skipti þá segi að ég fái sjónin aftur sem segir okkur það að hann hafði haft sjón áður. Og þetta tengist okkar lífi í dag, þetta tengist okkar göngum með Guði á þann hátt að þegar við finnum okkur þarna við vegkantinn, þá er hluti af okkar veru sem blindast. Og hvaða hluti er það? Jú, skilningur okkar blindast. Við hættum að skilja allt innu þegar við höfum kannski verið að ganga gönguna með Guði inn á veginum, hann er hérna beint fyrir framan okkur, augun okkar eru bara á honum, allt gengur eins og á að ganga, bara frábært, við erum bara svona með fjöldanum og göngum bara á eftir honum, svo allt innu þá bara finnum okkur við vegkantinn og við sjáum hann ekki lengur. Og þá er að fyrsta sem blindast er skilningurinn. Við hættum að skilja
Af hverju hlutinir eru eins og þeir eru. Og við förum að spurja drottinn af hverju. Síðan förum við að spurja hann hversu lengi átt að vera svona. Og við hættum að skilja og ég tók til hérna bara, ég ætla kannski að byrja bara það sem ég endaði síðast. Í Matteusi 13, þá sögð þessi saga sem við höfum ábyggulega öll heyrt margoft það hvernig sáðmaðurinn gekk út að sá. Ég ætla bara að draga eitt atriði út úr þessari sögu. Ég ætla ekki að lesa hann alla. Það segir í kafla 13, versi 3. Hann talaði margt til þeirra í dæmisögum. Hann sagði, sáðmaður gekk út að sá og þá hann sáði þá fjellsumt hjá götunni eða við vegkantinn. Og fuglar komu að átu það upp. Það hann að segja sögu af því hvernig orði Guðs sáð í okkar hjarta. Og okkar hjarta ofsalega mismunandi móttækilegt bara eftir hvað dagur sko. Skilji, það bara þannig. Stundum erum við móttækilegri heldur en aðra daga. Svo útskýrir hann þessa sögu og hann segir, heyri þá hvað sagan, eða dæmisagan sáðmanninn merkir. Þetta var eitthvað miklu lengri saga, en ég ætla bara að draga þetta atriði út. Og hann segir, þegar einhver heyrir orðið ríkið og skilur ekki. Skilningurinn blindaður við vegkantinn. Þá kemur hinn vondi og rænir því sem sáð var í hjarta hans. Það sem sáð var við götuna eða við vegkantinn merkir þetta. Og þetta nákvæmlega það sem gerist. Við finnum okkur allt í unni einhverjum kringustæðum, það sem við höfum ekki fulla stjórn sjálf. Við hefum kosið að fara fram hjá þessum kringustæðum ef við fengið ráðið. Og það fyrsta sem blindast skilningur, við hættum að skilja. Og jafnvel orði Guð sem sáð til okkar, við bara skiljum það ekki. En þessi staður ofsalega dýrmætur. Það oft kasta fram svona hugmyndum að Já, við segjum svo oft Guð góður. Og það satt. Það svo mikill sannleikur. Hann réttlátur, hann sannur, hann trúr, trúfastur, miskunnsamur, náðaríkur, langlyndur, allt þetta. Réttlátur dómari. Alltaf góður. Og það segir að sérhver góð gjöf og fullkomin gáfa kemur á ofan frá föður ljósana. Hann vill okkur allt til besta. En það segir líka að ég tilbý ljósið, drottinn segir þetta, ég tilbý ljósið og ég framleiði myrkrið. Ég veiti heill og ég veld óhamingju. Þarna hætti ég að skilja. Þetta stendur bara hér. Við tölum yfirleitt ekkert þetta. En þegar við finnum okkur við vegkantinn og skilningur okkar blindaður á kringustæðum okkar, þá upplifum við það ekkert sem eitthvað voðalega gott. Þá erum við yfirleitt óhamingjusum. Það veldur okkur óhamingju. En þetta staður sem drottinn fer með okkur á. Það ekki bara plús og mínus. Það ekki bara slæmt hérna jafnt á djöfullin, gott jafnt á Guð. Og ég sá sem að dæmi það hvort gott og hvort slæmt. Það ekki þannig. Drottinn samkvæmt orði Guðs allt í öllu. Ekkert undan skilið. Skilja það? Nei, sjálfsög ekki. Ég ætla ekki að reyna það. Ég að reyna að opna skilning okkar á því að þegar við finnum okkur við vegkantinn, þá drottinn líka þar. Það var, þeir náðu athygli hans við vegkantinn. Hann var þarna. Þeir bara sá hann ekki. Ef við stökkum aðeins yfir í Jeremía, þetta svona eins og við getum svona eins og hérna völundarhús, við veitum hvað völundarhús
Þetta svona eins og virkið á hús sem hefur fullt af alls konar ránkölum, alls konar göngum. Og það ekki nokkur leið þú ert inn í miðjunni að sjá leiðina út. Og þú þarft að fara margar beygjur, margar ganga, margar ránkala til þess að loksins komast út og engin leið að sjá hvaða leið rétt. En nú leiður þú út ferðu upp og horfir yfir, þá sérðu, já, ef ég færi þarna og þarna og þarna, þá það leiðin út. En meðan við erum stödd þarna inni og skiljum ekki leiðin út, þá líður okkur ekki vel. Þá eru við ekki í rónni. Þá heldur það okkur óhamingju. En ef við sjáum leiðina út, já, ok, nú get ég verið rólegur. Ég veit leiðina. Vandamálið bara það, við treystum ekki þeim sem að fyrir ofan allt og sér alltaf leiðin út. Þess vegna verður við stundum svona bara óhamingjusum. Okkur líður ekki vel. Þannig þetta stundum. Og það segir í Jeremía 18, kafli sem að hérna, við höfum ábyggilega heyrt líka oft áður. Orðið sem kom til Jeremía, þetta vers 1 í kafla 18 í Jeremía, orðið sem kom til Jeremía frá drottni, stattu upp og gakk ofan í hús leirkerasmiðsins, farðu niður í hús leirkerasmiðsins. Þegar talaður að fara niður, þá það yfirleitt tákmynd auðmygtina. Einhver staður sem hafði kannski kjósum ekkit sérstaklega að fara á. En það sem gerist í húsi leirkerasmiðsins mjög merkilegt og hefur algjörlega með það að gera þegar skilningur okkar blindast. Þetta staðurinn sem drottinn tekur okkur á til að opna fyrir skilning okkar og gefa okkur sjónin á ný. Og við sjáum það í þessari sögu hérna. Og það segir, gakk ofan í hús leirkerasmiðsins, þar vil ég láta þig heyra orð mín. Ég hef talað það hér áður að orð Guðs, þegar talað orð Guðs í Biblíunni, þá í langflestum tilfellum í frumtextanum tvö orð notuð. Annars vegar afmar, sem hebreskt orð yfir orð Guðs, sem að hefur með það orð að gera sem að við skiljum. Eins og til dæmis þegar Jésús sagði við lærisveinana, þeir voru fyrir utan borgina og hann sagði, farið inn í borgina og sækið ösnufóla. Hann bundinn þarna og þið labbið bara þarna og þarna og farið og sækið hann og ef einhver spyr ykkur hvað að gera, þá segið bara, já, herran þarf hans við. Og þeir svona, já, ok, og þeir löbbuðu að stað og þeir fóru. Það var ekki bara að skilja þetta, þeir skildu þetta orð sem kom til þeirra. Þeir bara fóru og gerðu það, nákvæmna þannig. En svo löngu áður sagði drottinn við Nóa byggðu örk af því að það á að rigna hvernig átti hann að skilja það orð frá sama guði annað orð var þetta afmar orð sem við skiljum hitt aftur þetta davbar sem annað hebreskt orð yfir orð Guðs, það hefur með þá orð að gera sem við skiljum bara alls ekki og okkur ekkert ætla að skilja strax. Þarna segir drottinn við Jeremía þar mun ég láta þig heyra dagbar orð mitt. Það orð sem þú yfirleitt skilur ekki. Þegar þú situr við vegkantinn og skilningur þinn blindaður, farðu niður til leirkerasmiðsins, ég ætla að opna augu þín þar. Þar ætla ég að opna augu þín. Verum eða dæmum ekki fyrirfram þær kringumstæður sem okkur finnst óþægilegar. Vegna að drottinn allt í öllu. Enn og aftur. Og svo segir, og ég gekk ofan í hús leirkerasmiðsins. Og það sem þetta merkir að skoða þetta, þessi leirkerasmiður, Svo við förum nú bara aðeins aftur í svona orðaleiki, þetta engin leikur, þetta bara raunruleikin í orði Guðs. Þetta orð tengist nákvæmlega þeim Guði sem skapaði manninn í sinni mynd, mótaði manninn af leiri jarðar. Þetta nákvæmlega sama orði sem notað yfir þennan leirkerasmið. Hann að gera það sama, hann að móta manninn í sinni mynd.
úr leiri jarðar. Svo segir hérna, ég gekk ofan í hús leirkerasmiðsins og var hann að verki sínu við hjólið. Og við vitum alveg hvernig leirkerasmiður vinna. Ef að skekina einhver vissi það ekki, þá snúar þessu leir, þessu tréhjóli eða úr hvað efni sem það leirin settur ofan á, svo við tekin þetta vatn og blanda saman og svo mótar hann kerið eftir vilja sínum. Og það segir, mistækist kerið sem hann var að búa til, þá bjó hann aftur til úr því annað ker eins og leirkerasmiðnum list að gjöra. Svona mótar hann okkur í sinni mynd. Svona mótar hann hjarta mannsins og það segir mistækist kerið, þetta svolítið sérstök þýðing og eins að Guð gerir ekkit mistök. Heldur ef að kerið tekur á sig form sem var ekki inn í þessari áætlun smiðsins að gjöra, þá gerði hann það bara aftur, hann endur nýjaði ekki leirinn, hann notaði bara sama leirinn. Viti það stundum bara vegna þess að það eru eingöngu brotin ker sem fara til leirkerasmiðsins. Það bara þannig. Hann kom til þess að lækna það sem sjúkt, ekki það sem heilbrigt. Ekki örvænta yfir því að þið finnist þú ekki alveg fullkomin. Já, welcome to the club. The broken club. Vegna þess að það eru brotin leirker sem fara þangað. En við erum svolítið treg stundum við að fara fram fyrir drottin og leifa honum að taka okkur á þetta leirkerasmiðs hjól vegna þess að við höldum hann, ég ber bara vilja ekkert með okkur hafa í þessu ástandi sem við erum. Við hugsum það stundum. Já, ég nú bara búin að koma svo oft svona. Hann vill fá þau bara nákvæmlega eins og ert. Ekkert öðruvísi. Af hverju ætli segi í sálmónum að Guði þekkar fórnir eru sundur marið hjarta, sundur kramin andi. Vegna þess að í því finnst auðmýkt sem að nær athygli drottins þegar hann gengur framhjá. Þess vegna náðu þeir athygli svona Guðs þegar hann gekk framhjá þeim þar sem þeir sátu við veginn. Það var ekki bara að því þau voru blindir, nei, þessi blinda, hún hafði skapað kall og auðmýkt að hrópi hjarta þeirra. Það var það sem náði athygli drottins. Við tölum svo oft vakningu og vakning, þetta orð oft notað svona í samtengingu við síðustu tíma. Og það var náttúrulega bara frábært ef að yrði alheims vakning og fólk kæmi til drottins og það það sem við óskum eftir að sjá. Og við þráum öll að sjá það, kirkjur Guðs fyllist af fólki og allir taki í raunni þessa trú á drottin Jesum Krist. Ég held við vitum ekki alveg, áttum okkur ekki alveg á því hvað vakning er. Vakning er fyrst og fremst þegar við, hinn kristnu sem að höfðu tekið trú á drottin Jesum Krist, vaknum í okkar hjarta. Drottin sagði, þar sem að mér verður lyft upp, þar mun ég draga alla menn til mín. En ef að honum ekki lyft upp af okkur, ef að við erum stöndum ekki hérna vakandi og lyftum upp nafni drottins, af hverju á hann þá að draga alla menn til sín? Vakningin byrjar hér. Vakningin á sér ekki stað þarna fyrir utan. Það eldur sem að þarf að byrja hér sem að dregur athygli fólks að sér. Þannig var það alltaf, hefur alltaf verið. Vakningin, hún hér, fyrst og fremst. Ef við stökkum aðeins í Sálm 40,
Og talandi þetta að hérna hvernig drottinn ég kannski að fara svolti úr einu í annað en þegar drottinn að móta manninn á leiri jarðar í upphafi. Og eftir sinni eigin mynd. Og Orgus kennir okkur það að endirinn verður eins og upphafið. Akkur ætti hann ekki að vilja þá gera þetta nákvæmlega þannig núna líka. Með því að setja okkur á þetta leirkera hjól og móta okkur eftir vilja sínum. En til þess þá þurfum við að vera brotin fyrst. Og ég vitnaði það hér áður þegar Gideon fór gegn Midianítum. Við þekkjum þá sögu með leirkerinn og settu blysin inn í leirkerinn. Svo komur á vígvöllin og þá brutu þeir leirkerinn til þess að hérna, blysin hérna, lístu upp. Það þurfti að brjóta kerin til þess að ljósið næða að lýsa út. Þannig að við skulum ekki örvænti við því þó við finnum okkar ker brotni stundum. Förum bara með það eins og það Felum það ekki, förum bara með það á hjólið og drottin gerðu svo vel. Gerðu mig drottin eins og vilt. Fyrirgeðu mér breyskleika minn drottin. Fyrirgeðu mér brestina mína. Fyrirgeðu mér, drottin minn, þegar ég bregst þér sífellt. Gerðu mig eins og þú vilt. Notaðu mig bara eins og ég Veit að þessi bæn, hún nær hjarta Guðs. Við höfum mörg ef ekki öll reynta marg oft. Í Sálmi 40, og það segir í versi 1, Og Davíð náttúrulega, hann fekk að reyna þetta, var settur á hjól drottins margoft. Þetta var ekkert maður sem var fullkomin í sinni hegðun, við vitum það öll. En hann hafði þann vitnisburða Guðið, maður eftir Guðs eigin hjarta. Ég hef sett alla von mín á drottin, segir hann, og hann laut niður að mér og heyrði kvein mitt. Hann dró mig upp úr glötunargröfinni og upp úr hinni botnlausu leðju. Við þetta þegar við erum á þessu leirkera smiðshjóli, þá erum við á kafi í þessari leðju. Kafi í þessari drullu sem virðist vera að kæfa okkur, drekki okkur. Og við vitum það ekki, við finnum ekki hvernig hendur Guðs eru umleiki okkur og eru að móta okkur eftir hans vilja. Við erum svo upptekin á okkar eigin holdi, hvernig allt að ganga frá okkur skiljiði. Ég raun að beina sjónum okkar að hendi Guðs, burt frá því í rauninni hvernig við erum. Vegna sem við verðum svo upptekin af því. Ég get alveg sagt ykkur það, þegar Sibba talaði við mér núna í vikunni, hérna varandi það tala hér í dag. Einu sinni sem oftar, að þá var að fyrsta sem ég hugsaði og sagði við drottinn hvað á ég að segja? Hvað hef ég að segja? Ég spyr mér stundum akkur hugsa ég alltaf svona? Akkur get ég ekki hugsa bara ok, þetta þjónust af nafn drottins, ég ætla bara að gera það. Af hverju geti ekki hugsað þannig fyrst? Af hverju þarf ég alltaf að hugsa fyrst? Ég hef ekkert að segja. Skiljiði? Af hverju þarf ég alltaf að horfa hérna inn á við? Fyrst. Í stað vera að horfa upp á við. Þetta er eitthvað sem við þurfum að reyna að temja okkur. Bara dag eftir dag eftir dag. Beinum sjónu vorum til Jesú, höfundar og fullkomnara trúarinnar. Það er það sem Orgus kennir. Hitt gefur okkur ekki neitt. En það segir í Sálmi 40, já, hann dróð mig upp úr glötunargröfinni, upp úr hinni botnlausu leðju og veitti mér fótfestu á kletti. Hann gjörði mér styrkan í gangi, hann lagði mér nýljóð í munn, lofsöng guðvorn. Það það sem gerist á hjólinu. Hann leggur okkur nýljóð, nýja söngva í munn. Hann skapar eitthvað nýtt. Tekur þetta gamla brotna og býr til eitthvað nýtt úr því.
Og allt einu förum að finna það hvernig lífið kemur inn, hvernig vatnið orðsins umlíkur okkur og allt einu förum að skilja betur og það fer að koma lofsungur á varir okkar. Vakningin að eiga sér stað, við erum að vakna til lífsins og hvað gerist þá? Margir sjá það og óttast og treysta drottni. Nákvæmlega, halleluja. Þetta það sem gerist. Þegar hann mótar okkur og gefur okkur nýtt líf á hjólinu og við tökum á okkur þennan lofsöng, það þá sem að fólk fer að taka eftir því og vakningin nær út fyrir. Nákvæmlega. Ég ætla bara að loka þessu með Jóhannesi 9. Þar sjáum við mann sem blindur eins og svo margir. Það segir í Jóhannesi 9:1 á leið sinni, þar að segja Jesú, á leið sinni sá hann mann sem blindur frá fæðingu. Hann hafði aldrei séð. Lærisveinar hans spurðu þessa drottin, Rabbi, hvort hefur þessi maður syngað eða foreldrar hans fyrst hann fæddist blindur? Ég hugsa stundum svona, þú veist, strákar, hvað erum búin að vera að læra hérna, skiljiði, þú veist, allir drottin hef aldrei vilja gera þetta bara, þú veist, þú ert að grínast í mér, skiljiði, svona eins og við tölum í dag, sko, þú veist, hvort hefur þessi maður syngað eða foreldrar hans? Fyrst hann fæðist blindur. Jú, við vitum það að samkvæmt lögmálinu að það voru syndir feðranna sem að lögðust á ættliðina. Og þeir eru eflaust að vitna í það og allt það sko. Ég svona kasta þessu fram svona svolítið nútímalega hérna. Og Jesús svaraði, hvorki það að því að hann hafi syngað eða foreldrar hans. Veistu það, þegar þú ert við vegkantinn og skilningur þinn blindaður, þá það ekkert af því að þú svo vondur eða vond. Hann ekki að hefna sína þér. Hann ekki að refsa þér. Það ekki af því að þú svo slæmur eða slæm. Heldur til þess að verk Guðs verði opinber á honum. Það út af því. Þetta til þess að vegsama Guð að hann geti orðið meira hátt upp hafin, lyft upp í dýrð, hvar sem mér lyft upp mun ég draga alla menn til mín. Þetta til þess að verk Guðs verði opinber á honum. Oss ber að vinna verk þess sendi mig meðan dagur það kemur nótt þegar enginn getur unnið meðan ég í heiminum ég ljós heimsins. Mér langar til þess að bara skilja þetta, þetta var stutt, en mér langar til þess að skilja þetta eftir hjá okkur og minna okkur enn á nýja það. Það ekki að því að þú vondur eða vond. Það bara vegna þess að Guð allt í öllu og mun vera allt í öllu. Að þegar þú finnur þig á þessum stað við vegkantinn, komdu bara með þetta brotna. Komdu með breyskleikaðinn, komdu með brestina þína. Og sestu á hjólið hjá honum. Leifðu honum bara að snúa þér. Leifðu honum bara að móta þig upp á nýtt. Leifðu honum að brjóta kerið til þess að byggja þig upp á nýtt. Alveg eins og þegar Nehemía fékk leyfi til að fara til Jerúsalem úr í rauninni ókunnu landi til Jerúsalem vegna þess að borgin lá í rúst. Það þarf enginn að segja mér það að þeir hafi bara gengið að rústunum og byrja bara hérna, já, þess að vera hér, þess að vera hér. Það var ekki tannig, það þurfti að rústa því sem eftir var. Það þurfti að taka þetta allt saman niður, síðan þurfti að byrja upp á nýtt. Nota sömu steinan upp á nýtt. Þannig fer þetta fram. Ekki örvænta yfir því ef þú finnur þið brotin á einhvern hátt eða brotna. Komdu bara með það. Komdu bara með það fram fyrir drottin og sest á hjóli hjá honum og leiðu honum bara að snúa þér. Amen.
Takk, Jesus.